Barn am y blygaeth mae Steddfod yn shit. Rheswm dwi'n licio Steddfod ydy because mae'r orsedd yn edrych yn stupid a fatha bod nhw gyd yn rhan o cult a nhw gyd yn gwisgo'n weird, frankly. Mae pawb yn mynd am y sesh, okay? Mae pawb ifanc yn mynd am y sesh, ond mae'n costio £7 am beint. A fydda o'n fforddio hynna, cos mae'n ridiculous. Wedyn mae gennych chdi cystadlu, a wedyn mae gennych chdi pobl sy'n actually actio'n dda, a wedyn mae'r pobl sy'n cael cynta di just pobl sy'n neud like massive faces a just gormod o hyn, t'od. A wedyn, ti'n cael un diwrnod o absolute, like, mae'r monsoon season, a mae'r mud yn bob man, ac os ti'n mynd i'r maes B, mae tent chdi di fflytio, a mae gyd yn just miserable. A ti'n paint yn cost y gormod, mae'r orsedd yn edrych yn stupid, mae monsoon season a ti fod just pobl yn neud stupid massive faces, pam sa chdi licio yna? Ridiculous. Be 'di'ch barn am y blygaeth chi? Gadwch wybod yn y sylwadau.